Bene data bakundwa b'umwami Yesu Kristo, mwese abakurikira izi nyigisho tubahaye ikaze mu biganiro bya Saveur Divine. Ibi biganiro mu bitegurirwa n'abavugabutumwa bwiza batandukanye, akaba ari umuhamagaro ugendera ku ijambo ry'Imana byanditse mu gitabo cy'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 24 umurongo wa 14. Kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izahera ko ize. Ibi biganiro mubikurikira ku channel ya YouTube yitwa Saveur Divine. Tubifurije kugubwa neza. Imana Data ari nayo So ibaha umugisha. Amahoro y'Imana abane namwe mwese bavukanye mwese muri Kristo Yesu umwami wacu. Turashimiye Imana Data wa twese itugiriye neza ikadushikana kuri uno munsi. Yabanye natwe, yaratuzigamye kandi yaradutabaye, yatugwaniriye intambara nyinshi. Kaze mu kiganiro Saveur Divine duhuriramo tugakomezanya, tugaterana intege biciye mu ijambo ry'Imana. Ikiganiro c'uno munsi rero mukaba muri kumwe na jewe Nsengiyumva Samueli. Tukaba tugiye kuraba ijambo ry'Imana duhagarara ko uno munsi dusanga mu gitabo c'abavugishwa n'Imana Daniyeli igice ca 3 duhere ku murongo wa 13 dushikane ku murongo wa 21. Haravuga ngo nuko Nebukadineza araraka arajingitwa, avuga ko bafata Shaduraka, Meshaki na Abedunego nuko babazana imbere y'umwami. Nebukadineza atangura kubabaza ati, mbega Shaduraka, Meshaki na Abedunego, mwabigize ibigirankana kudasaba imana zanje no kudasenga ico gishushanyo c'inzahabu nahagaritse? Nuko rero nimwumva amajwi y'inzamba, imyironge, inanga, amakembe, imiduri, ibikoresho by'amajwi arengera n'ibindi by'ubwoko bwose bivuga, mukemera kwikubita hasi mugasenga igishushanyo nakoze, bizoba ari byiza. Ariko nimutagisenga muca muterwa mu itanure ry'umuriro uhinda. Mbega imana yobakiza mu maboko yanje yobiyihe? Shaduraka, Meshaki na Abedunego beshura umwami Nebukadineza bati, niturinda kugira ico tukwishura kuri iryo jambo. Asangwa ariko bimeze, imana yacu dusavye ishobora kudukiza muri iryo tanure ry'umuriro uhinda, kandi ntiyobora kudukiza mu kuboko kwawe mwami. Ariko naho bitoba bityo, umenye mwami ko tutosaba imana zawe canke ngo dusenge ico gishushanyo c'inzahabu wahagaritse. Maze Nebukadineza ishavu rica riramusaza mu maso hiwe, harahindurira, atera igitsure Shaduraka, Meshaki na Abedunego, ategeka ko bakomanya itanure ngo rigushe uko ryahora ryaka incuro 7. Nuko abarira abahizi bamwe bo mu ngabo ziwe kuboha Shaduraka, Meshaki na Abedunego ngo babaterere muri iryo tanure ry'umuriro uhinda. Nuko baboha abo bagabo ko bakambaye amakanzu, imitamana, inkofero n'izindi mpuzu bambaye, babaterera hagati muri iryo tanure ry'umuriro uhinda. Imana idufashe cyane. Tuvuganira ijambo tuti, uyu mwaka w'ibihumbi 2024 Imana inezerezwe no kwitwa Imana yacu. Imana idufashe, Imana inezerezwe no kwitwa Imana yacu. Mwene data unyumviriza, mukozi w'Imana, ndakwinginga ngo uwo mwaka turondere yuko Imana yonezerezwa no kwitwa Imana yacu. Intambwe ya mbere ituma Imana inezerezwa no kwitwa Imana yacu no kuva mu vyaha, no kureka ibyaha, no kubyanka umutima wawe, imitima yacu ikanka icyaha. Ico kintu kiranezera Imana. Imana iranezerezwa cyane nuko tuvuye
mu vyaha. Uko turiko turabibona hano mu ijambo ry'Imana, aba basore batatu Shaduraka, Meshaki na Abedenego banse gusenga igishushanyo cari cahagaritswe n'umwami Nebukadineza. Imana idufashe cyane. Baravuga bati ntitwoshobora gufukamira ico gishushanyo. Imana yacu twizeye ishobora kudukiza, ishobora kuturokora, ishobora kudutabara, ikadukura mu maboko yawe. Ariko nubwo itwobikora, ntidushobora gupfukamira ico gishushanyo, ntidushobora gusenga izindi mana. Bari bazi yuko Imana yabo bizeye ari Imana itogereranywa n'ikindi kintu cose. Bari bafise Imana, barayigendana mu mitima yabo. Imana idufashe cyane, turondere nuko twonezereza Imana, turondere yuko Imana nayo yonezerezwa no kwitwa Imana yacu. Ikintu kinezereza Imana igahimbagwa no kwitwa Imana yacu nuko turondera ubugombe bw'Imana, tugakora ubugombe bw'Imana, tugakora iby'ijambo ry'Imana riduhamagarira, ridutegeka gukora. Imana ishimwe cyane. Aba basore batatu Bibiliya bitwereka yuko batawe mu muriro kubera banse gupfukamira ico gishushanyo. Ariko Nebukadineza wenyene, nubwo yari yabashizeyo n'uburakari bwinshi n'umujinya mwinshi, niwe yabaye uwa mbere wo kubona yuko nubwo babatereye mu muriro ntaco babaye. Aravuga ati ndabona ari bane bagendagenda mu muriro kandi ntaco babaye, ngo kandi uwugira kane arafise ishusho y'umwana w'Imana. Imana ishimwe cyane. Reka ndakubwire, nitwarondera ubugombe bw'Imana, tugakora ubugombe bw'Imana, tukanezereza Imana, Imana ntizoduheba. Imana iri hafi yacu. Yesu aratwegereye. Yesu n'umutabazi. Imana ishimwe cyane. Nebukadineza atuma ko yuko babakurayo, arabahamagara, baramubwira bati mwami nta caha. Imana ishimwe cyane. Nta caha. Imana ishimwe cyane. Yarabahamagaye babakurayo, bavayo ari bazima, ngo n'imishatsi yabo ntaco yabaye, impuzu bari bambaye ntaco zabaye. Igitangaro ngiki, igitangaro ca mbere, mu muriro ntaco babaye. Igitangaro kigira kabiri kidasanzwe, barabakuye yari batatu, ariko Nebukadineza yabona bane. Reka ndakubwire mwene data, ibyo uri kuracamwo, nezereza Imana, urondere kuba umwana w'Imana. Uwo wa kane ntiyavuyeyo. Umuriro uri kuracamwo, ibyo uri kuracamwo bikugerageza, bikubabaza, uwo wa kane abirimwo kugira ngo agutabare, kugira ngo akujabutse, akwambutse, kugira ngo agucire inzira. Imana ishimwe cyane. Yesu atabara bari mu muriro, atabara bari mu mageragezwa, atabara bari mwirinde, akiza abagwaye, ahoza abarira. Ivyo uri kuracamo byose urondere kunezereza Imana. Imana ishimwe cyane. Niwonezereza Imana uri mu busambanyi, niwonezereza Imana uri umusuma, umujura, niwonezereza Imana uboshwe n'ugwanko n'amacakubiri, niwonezereza Imana uri umunyeshari, uri umunyenzigo, niwonezereza Imana ukora ibinyuranye n'ubugombe bw'Imana. Ariko unezereza Imana mu gushinga intahe nziza, mu kwerekana kuri umwana w'Imana, mu kwihangana, mu guca bugufi, mu gukunda abandi, mu gusengera abandi, mu kunezerererwa ibyiza bishikira abandi. Imana idufashe cyane, uno mwaka uzotubera imfura mu yindi myaka, kugira ngo Imana nayo inezerezwe no kwitwa Imana yacu. Wanditse igitabo c'Abaheburayo yarageze ahantu ku murongo wa 13, aravuga ngo abapfuye batarahabwa ibyasezeranywe, ngo ariko barabibona biri kure, bakabisasirira, bakemera ko arakavantara, ngo kandi yuko ari ingenzi. Arabandanya ngo ariko noneho barifuza igihugu kirushirije ico kuba ciza,
ngo nico mwijuru, ngo nico gituma Imana itamaramazwa no kwitwa Imana yabo, kuko yabateguriye igisagara. Igihe turondera ubwami bw'Imana, igihe tuba mu isi nk'ingenzi, nk'abashitsi, nk'abimukira, igihe tuba mu isi tudatwagwa n'iby'isi, turondera igihugu Imana yadusezeraniye, ubwami Imana yadusezeraniye, Imana nayo inezererwa nuko ari Imana yacu. Imana idufashe cyane. Mwene data, rondera kunezereza umutima w'Imana, uba inkoramutima ku Mana mu byo wihanganira. Uratukwa wihangane, urageragezwa ukihangana, ukarondera ubugombe bw'Imana, ugahesha Imana icubahiro. Imbaraga z'Imana zakoze Yesu akazuka, none munsi ntaho zagiye, ziracakora, ziracatembagaza ikibuye. Imana ishimwe cyane. Imbaraga z'Imana zururuke zitembagaze ikibuye. Imana ishimwe cyane. Ikibuye kikugarije, kikugaranye, ugutabagwa kuva ku Mana kugushikeko, ni wabugwaye ukire, ni wabushonje uhazwe mu izina rya Yesu Kristo. Uremerewe n'ibyaha naho Yesu agukize, Yesu akubohore, Yesu arakurindiriye kugira ngo akubere umwami n'umukiza, akubere umutabazi. Imana ibane namwe, Imana ibahezagire, Imana ibagirire neza. Urondere uno mwaka kuba inkoramutima ku mutima w'Imana, unezereza Imana, Imana nenezererwe no kuba Imana yawe. Shalom shalom.